the chain that held me fast. I will go on, my past I'll leave behind me. I gladly take His mercy and His love, His joy and His peace, His strength and sweet release. I know He is and I am His. I will go on. I give up the bitterness and hate and blaming man and fate for all my discontent. The guilt and pain I empty from my cup, so God can fill it up with peace and sweet content. I will go on, my past I leave behind me. I gladly take His mercy and His love, His joy and His peace, His strength and sweet release. I know He is and I am His. I will go on, my past I leave behind me. I gladly take His mercy and His love, His joy and His peace, His strength and sweet release. I know He is and I am His. I will go on. Go on. Aja hi Lord's Supper leihaokada full message miakha sāngnā haonika da nathumwui ninglila phaningsāra. Kha ithumwui serious, ithumna Bible tamkāda khaleipa hi maherhaingaimana. Chieina ajala ithumwui mathang, achonthang ishi khi book tamkaji do? Ha? Philippians wui. Thākha aja khira? Aja Colossians ra. Masoila ungmaya hi shimli pairara aja. Bible la masingda singda leila. Tharingphai at least ningli ngasunda khalei kajipa chi. Chieina ajawui Colossians wui lairik hila Philippians thāda chapter mati manga, silāk kajina. Kha chapter matiwui lungli matailāk kahaiya. Ithum Paulna kakapi letter ngachaili ana Rome li prison li pamlaga kakapi chi hila akhana, Philippians la akhana, Philemon la akhana. Chieina arma Ephesians achonthang ithumna skip sākahaipa chi khanishi hānghaokada chipa chila akha papamai. Kala hiwui alungli Colossians eina Philippians hi important sālāk kahai matailāk eina doctrine wui maramli kharā tharan, Jishu Khristawui kha emphasis hi khani chi ngatei. Ephesians pa hinava matailāk eina church li, church hi khipā jiakha Jishuwui phasāna. Kala Colossians pa hi khi jiakha Jishu hi khi jiakha church wui akuina kaji emphasis pa chi ngateisālala, matailāk kahaiya ithumwui church wui doctrine liya hipa silāk kahai letter khani hina ithumli kachungkha tamchitheimi. Arui Colossians bingna leida khalei Colossae kaji apam hili Paulna church hi plant masāmana. Kha khangatei akha, ana Ephesians li pam, I mean, Ephesus li pamda leilaga pao hākashokli ning ngatei kahai. Ithumna Colossians li theira jiakha Epaphras kaho mayarnaopa hina ana plant kasāna, da shitsanga. Kala matailāk eina ana letter hi kakapi tharan church chi lingkakāpa haokaphokpa chiya Paulwui ngalemli Rome li pamsā kajina. Laga hiwui letter pa hiya Paulna khikha Tychicus kaho mayarnao akhali Onesimus ani khanili pāng chishinmilaga letter hi khuiung khangasakna. Chieina Paulwui ningpampaliya, church hi ana maphāshok sālala, ana ning ngateingasak kahai anaomayarana. Church hi aling kahaokada, awui ara thāda phaninglaga, authority leilāk eina, kala church hi ana phāshok kahai thāda, hāngda khalei chi hāngngailāka kaji ningli khangasak maleila, kakapi letter na jina. Chieina alui Colossae kahopa hi, Lycus kaho valley hili, matailāk kahaiya city kathumwui ngachaili akhana. Arui Hierapolis ya akha, Laodicea kaji hi akha, kaji eina Colossae kajipa hi. Kha Paulna letter kakapi atamli hiwui city pa hiya, khani hina Laodicea eina Hierapolis hina hak matainaoda ali khayu zangngasaklaga aming leilāk machiluisāmana. Matailāk eina aja awui aming leida khaleipa hiya church hi maleisāni chi hiyākha mamahoki jihaida. Achonthang ithumna tamkahaiya khangatei Ephesus kathā, Athens kathā, Corinth kathā, khangateibing hiya athum kachichāwui aming leisā kajila. Kha hipa hiya church hi khaleiwui vang eina, awui aming chi matailāk eina Vareshinaobingwui vangva, aruila important sāya, mavareshibingwui vangva, research sākhavai vang, excavate sākhavai vang, khararchanwui vang important sā, kha Vareshi ithumbingwui vangva, church wui thotchan chi leihaokada, aruila hipa hi important sālāka jina. Paulna letter hi khamataiya kharin khisāda kapikhala jiakha, Colossians wui heresies bing, kaja, nguida tamchithei heretics bing shokphok kajina. Hiwui nguida tamkachithei kaji second century liya, mapung phālāk eina awui full blown eina Gnosticism kaji, Gnostic bingwui tamkachithei chi. Kha haokaphokliya, chiwui second century wui kashunglāk kahai form chi mashokrang sāla, khanguiwui element hiya zangphoklaga, matailāk eina khangui hi kachi mamei area kathumli nguikhala jiakha, Jihudiwui legalism hili malāk eina stress sālaga tamkachithei akha. Greek bingwui speculate sālaga athumwui theithangkhamei philosophy hi eina, athumna ning chukchukvālaga mikumowui thangkhameiwui sharuk element chi rāzangngasak. Kala matailāk eina Eastern ngaleiwui, kha Orientals bingwui mysticism, ithumwui ningli, ithumwui ning eina phap matākharar, kala ningwui kathuka ning phaninwui manglāwui experience kaji, kathum hi ngarumlaga, heresy chi thāda form sāsina, matailāk eina Colossians wui heresies kajipa hi. Chiwui vang eina Paul hina church hili, ana letter hi kapilaga church hi ana mahaophok sālala, ana greetings awui ngasotnaobing ngayurpamda khalei chiwui aming eina ngasolaga athum khipākhala chi introduce sālaga athumli greetings mihailaga church chiwui mingli ningkashi chi phongshoka. Varivarāwui mangāli church hi khamashung khangarong sāda okthuida lei kaji athang Epaphras kaho mayarnaopa hina Paulli rāhānglaga, athumwui shitkasang hi kathei chitharan Paulwui ningpamli kachungkha katomkāmi chi. Kala Paulna chiwui vang athumli ningshi, kala athumli kahāngpava, nathumna shākhuilaga shitsangda khalei gospel hi okathui apam katongali chi, chiwui atamli matailāk eina Rome na mungda khalei vāshung kahai lambing hili Vareshiwui pao shāserhaoda okathui katonga da hāngpaisā kajina civilization chiwui alung chili. Chieina sāranbing, shongfa vākasungbing, mi okthuida khaleibing, khamungna ngashunda khalei apam kachivaliya, hiwui gospel wui athei hi matheida lei kho, kala nathumbingnala shitkasangwui lungli, Epaphras kaja, ithumli Varivarāwui khamashung khangarongwui vang ot sāngarumda khaleiapa, leikashiwui manglāna leida khaleipa china hithāda rāhānga, athum ningkashi chi mi. Laga greetings chi mi, ningkashi chi mihaiphunglaga, achonthang Philippili ana seihā sākhami thāda, athumwui vang ana seihā sālaga, khi hāngla jiakha, maram hiwui vang eina, ina shāthangwui eina, nathumwui vang seihā sākhami mangasāmlākmana chimo. Khiwui vang seihā sāmikhala jiakha, asking God to fill you with the knowledge of His will. Prohowui kaphaning chiwui phap katā chi nathumli chipui ngasakngailāk kawa, nathumwui mirin hili Prohowui kaphaning chi khikhala? What is the will of God in your life, Important sāna kajina. Paulwui seihā kasā chonthangla ina awui seihā kasā eina hānghaira. Ithum tamkhui shukhui phungra mibingwui vang seihā sākhami tharanla chang. Hithāda mi akhana awui mirinli kala Varivarana okathui vang awui will hi khikhala kajiwui phap katā hi ithumna mataisang haoni kaja. Ithumwuili spiritual wisdom kala understanding chi mataisangra jida ana hāngda khalei pa hi. Laga ana kahāng pa hi, "And we pray this in order that you may live a life worthy of the Lord, and may please him in every way, being fruitful in every good works, growing in the knowledge of God." Ithum hithāda church Vareshi akha sāda, Varivarana kahaolāk kahai akha chiya, Sunday 52 hi zingkum akhali nana church kāhailaga, Varivarawui tuiwui maramli nana mashāngsangthurakha, Varivarawui tuili chungmeida matheisangthurakha, awui kharing chi mashungsila. Ithumli hiwui phap katā leingasakngai, ajakum ishiwui theme eina, arui ana hili hāngda khalei hi machādo. Kaja kaphā ot kachivali, Varivarawui, I mean, manglāwui athei mathei ngasakngai jiko. Kha kaphā ot chili athei matheiki kaji chiya, Varivara chi khipākhala da munlāk eina phap katā hili maleimarala. Arama hi kateo katāmeiakha, ithumna matailāk eina ana hili khiwuivang matuikhala chi hili rāngasunluiki kajina. Aya yaronnao akha Shapmayona ili message kasāng akha chi horai. Zingkum khani mangāli awui birthday Godlali i zang. Ana ngasotnao katongali hohailaga i rāra da mahāng kajina. Maram i rāra chi kaikhava birthday party li marāluiki kajila. Chipa chi ana awui birthday sāhaoda, awui right side da haihailaga, i vākazangli khanuithotbingwui spirit chi thāda dampen sākahaina. Makānna thāda soihaira, aja kachit pākam eina i kharā hi athumwui vang machang. Kha polite sālāk einala ana ngasotnaobingli explain sālaga, ila kathiriri ning ngasarlāk eina, mamatui pāpāpaimara thāda, seihā sālaga ina tui khura kakhani kahāng chi, athumla enlighten kasā thāsila. Laga katonga chi boring kasāwui azak khipākha machitheimana. Zatluiki kajili hāngkachangva maningmada leira kha, ojā phākazā zangsi pamlu, ina A china chang zatluiki kajina. Kha thuinaopa ojā, pamlu phākazā zangfuse jida athumbingla. Laga ya, i kharā vang, hikathā vang, maningphā maleimada lei, ya, maleimana, maleimana ji sāda. Hipa yaronnaopa hina ya, ja zingkum khaniwui mangāli, seihā sāmikahai, matuimikahai tui chi, iwuili ringchingda lei, i church wui member kasā akha, kala nali iwui pastor sāda khalei kaji hi, i Varivarali ningshilāk eina ana ili encourage sāmi. Hina inala Bible pālaga seihā sālaga Varivarawui tui tamra jiakha, chikathā ning phaning chinala. Thāda mataimeida ili ningsangmeida seihā sākhangai thāda, ot sāda khalei chili chinala thāda drive sāmilaga wa. Thāda mirinli hithāda manglāwui athei matheilaga okthuida khalei, okthuivāda khalei kaji hi ringkaphā pao maningmala kajina. Kala chikathā church masāphalungmarala, chikathā mina puikahai church mangasāngaimala ithum. Varivarali ithum kachangkhat Vareshi kasā kaji hi sāphāphā kaji maningmakho, hipa hiya mikumowui ning phaning eina matuikhui phāphā kaji maningmana. Ithumwui Vareshi kasāli Mavareshina Vareshi sākakhaning hiya pilot ta sākha ringphāmei. Vareshi kachangkhatna Vareshi kasāva thukta zatkha ringphāmei. Mavareshi akhana kachangkhat Varivarali khangashik maleila Vareshiwui azam aram sāzat hiya thukta vāhailaga boring chuhaowa. Chothaowa, complain sāngaihaowa. Maramva shukakhui khangashun maleila, akhalattawui khangachāwui culture wui social life chili ngaphonglaga zatda leihaoda, manglāwui sharuk hi ali mazangchirar kazang kajite. Ina hili Delhi li kakā tharan, khiwui khararnao ina respect sālāk kahai mi akhana, ithumwui kashok kazang church wui maramli kakhei atamli, as ojā mathānmisei. Dharma hiya saknada makhuilu, serious sānada makhuilu. Dharma hiya paida khuiki kajina. Chithākha ungzāpai kajina. Chithākha mirin chi. Ta iwui phaningda khalei, iwui phap katā eina, ana hāngda khalei, awui phap katā khalei hāngjirra. Kha ina chukmajalaga dharma hiya paida makhuipai chi. Khangatei katonga paida khuilala, hiya paida makhuimiki jihaide. Hina mirinwui khamataiya de. Chiwui vang eina, ithumwui mirin hili mathālāk kahai theishing kakhui maleila Vareshi kasā hili sākachi lei kajila. Jishu hi khipākhala kaji hi, nana phap katāwui lungli na ringra. Jishu khipākhala kaji nawui phapkatāwui lungli na kongluira. Nana phaptānguihaiakha konglui kajina. Nana phaptāsinghaiakha nganingki kajina. Ithumna Vareshi kasā hi, Colossians naobing hilila, matailāk eina Jishu Khristawui maram hili, Jishuwui huikhamiwui apong hili, mamashungmana da rākhayat maningmana khayon rāzang kaphok chi. Ithumna verse 1 wui 15 chili tākaphokli, Jishu Khrista hi khipākhala kaji Paulna hili kapida khaleiwui maram pava, ali refute sāda khaleina. Chili ngahānkāda khaleina kajina. Ana hili, "He is the image of the invisible God," jida, "the firstborn over all creation." Na Vareshila, Vareshina, i Vareshila, Vareshina. Nawui Vareshina, iwui Vareshi mangaraicha, tamunlāk eina yangphok chitharan, ini khaniwui eina mayangla Varivarāwui tui eina yangphok chitharan, mi kachungkhawui mirinli nawui Vareshina, iwui Vareshi ngateithui kahai leikajila. Kha khangatei chi, nana ngateikhangai vang mangateilu. Ngateida leiakha khangatei chi nana Varivarāwui phapkatāwui vangna khangatei ngasāngasaklu jina. Mikumowui theithangkhamei, mikumowui kazākwui eina khangatei masāngasaklu jina ina hāngda khalei pam. Arui ina hāngda khalei chānjamwui Bible pān 15 hili, Jehovah Witnesses kathāna hili ngarumsangki tui akha others kaji zangrāsāra. Chānjam kahāngna ina hāngda khalei pava, Bible pā kajila. Laga Bible pālaga Jishu Khrista hi arama firstborn kaji tui kharāna, phā rimeikapta pharākakhui apā, semkakhui apā thāda phaningvāthui kahai. Chieina Jishu Khristawui full deity pa hi maleila, a hila semkakhui akha thāda, Varivarāwui eina a hi shoklaga mathang sāda khangateibing hi ana sem, ali Varivarāna kasem kajiwui theology hi leithui kahai tharan, ithumwui shitkasang eina awui shitkasang chi ngateilāk eina zatthui kahai te. Te hili matailāk eina Paulna pākhala kaji pa chi, athumbing hili ava Varivarāla mik eina matheikapai Varivarā chi, awui special revelation, awui special relationship ithumwui mahutli thimipai. Maramva morei ngavāsāni chiakha, awui morei vang ana thira, nawui vang mathimipaimana. Okathuili, okathui mayangna akhawui vang khipākha mathimipaimana, maramva ithumva morei leisārao kata. Te Varivarāna ithumbingwui nganingkhavai maleimana. Vangna hili, ana Jishu khipākhala kaji pa chi, athumbing hili, ava Varivarālāka. Mik eina matheikapai Varivarā chi, awui special revelation, awui special relationship chi ithumli establish sākhavai, mik eina theikapaiya mikumo thāda rāpharālaga, Varivarā kajiwui essence katonga chi peida awuili zanglaga, ana okathuili rālaga, ana rāthimi. Morei mangavālākla ithumwui vang ana rāthimihaoda, morei khangavā ithumwui mahutli thimipai. Maramva morei ngavāsāni chiakha, awui morei vang ana thira, nawui vang mathimipaimana. Okathuili, okathui mayangna akhawui vang khipākha mathimipaimana, maramva ithumva morei leisārao kata. Te Varivarāna ithumbingwui mirin hili Jishu Khrista hi khipākhala kaji theingasakngai. Laga chiwui katheiwui lungli nana phap katā tharan ithumli reconcile sāmi jida. Chieina 21 wui verse li katā tharan, atam akhali nathum kathāda leisāra do jiakha, ana hili tui shichinda khalei chi, "You were alienated from God." Achonthangwui service li ina hānghaira, ithum Christians bing matailāk eina aja ishiwui, thāda ishiwui shitkasangwui alungli ngarumda khaleibing ithumli phaptāngasakngai pa chi chang. Varivarāwui mikyanli, nana Vareshi akha kasā nani khaniwui relationship chi kathāda haophokla jiakha, nana khi ot sākhala kaji na mahaophokmana chi phaningungchingsa. Na khipākhala kaji pa china khamataina phaningsa. Nana khi sāsākhala chi, it doesn't matter. Na kachi apamli nganingsākhala pira maleimana. Chiwui alung chili Varivarāna leishimishapa. Varivarāna nemtāshapa. Nawui morei chi kayākha thuklala, kayākha chakshila, kayākha thuinamlala, nana leida khalei chili Varivarāva zangshap kaji te. Laga Varivarāna chang, nawuili kharā chitharan, ana interest leimeikap kaji pa chiya, nana sāda khalei ot chi masāluikhavai china khamataiya maningmana. Kha na khipāshikhala kaji chi ngacheimikhavai pa china khamataiya te. Ina kahāng hi pungpala. Nana cham khamangnao sāda Varivarāna nali cham mangkhangasak, khangasām china awui ringphāmeikap kaji maningmana jina. China tekmateimeikap kaji maningmana. Nawui mirinli khali pāng china, vākhali ngasāmkahai china, tekmateimeikap kaji maningmana kajina. Kha na hi chipishi sāsālaga, nali Vareshi onkhangasak hi tekmateina jida. Nana mapamkhangaiya table li nali khuiungmi kajida. Nali awui shimkhurli mingchan sangkhami hi matekmateinamala. Chipa china matakhakmei kajina. Laga akhashida nali chipishiwui eina Vareshiwui shimkhurli khuiungmi kahai tharan, nawui relationship Varivarali khalei ngateihāng kahai, nawui shongmang eina maningla, Varivarawui shong eina ngateihāng thuikahaina. Ana nali khayang hi, thāda ichamcham mikumo akha sāda mayangluimana. Kha awui special nao, special relationship khalei thāda yangthuihaowa. Hili leida khalei khanuithotbingli leishisera, ithumla kashap eina leishikhavai hotnai. Khangahānla ngahānlaga, seihāla sāngarumai. Kha nathum eina, iwui nao kathum hi ngateihāng kahai lei. Maramva, i ashiwui eina special relationship hi iwui nao kathumli lei kajina. Iwui nao kathumwui otsak hi, i maikānika, maishinikhala. Nathumwui vang einala khayon sā tharan shimkhur khangateiwui kakhanang ya, mikumo akha sāda church akha sāda ya kaji leisālala, inao kachangkhat relationship, legitimate relationship, phasāwui shimkhur sāda khaleiwui, chānhān lāhān makhaungwui kakhayak, acham kaphāwui khayākakā kaji hiya khangateiwui eina ngateihāng haowa kajina khangpa. Khiwui vang khala jiakha, because of that special relationship. Chieina Varivarana ithumbing hili Jishu Khristawui mangā eina hithāda ali reconcile sāngasaklaga, Jishuli puikahai chi ithumlila puiser ngasaklaga ithumlila shimlui samphang ngasak kaji. Jishu hi khipākhala? Ithumwui context eina thāda phaptāmeikhavai hāngsa jiakha, kaje hi eina khangatei kachungkha imply masālu. Kha teaching hili marakhali vague sālāk kahai thāda tukshi kahāngla phap makatā hi chānjam hāngla phaptākapai lei jila. Chānjam sāda. Ithumna Jishu Khrista hili saklāk eina khuiserla Vareshibing hi. Dharma katonga ngatei ngateiserlaga, okathuina aja haklāk eina chungchuda khalei, dharma katongli khangateila maleila akha sāna jiakha kajiwui kakahao lei kajina, marar kajina thāda. Laga chiwui lungli Vareshi katonga kharup lumlaga denomination makhaila, katonga akhali hailala, katena mangfu kajina Vareshi. Laga Vareshi katongali dharma khangateibingna, pai, Jishu mangna shongfana jihaokata. Khangateila apong ngateitei rālaga, atazan akha jiakha mayāratla, okthuirumpairatla. Kha Vareshiwuiva, ithumwuiva shongfa maningmana. Jishu mangna shongfana jiakha, hikathā chingri eina khok kasā kaji apam hili Vareshi kaji fit masāmana. Athumwui phap katā, athumwui tamkachithei hiya exclusive sānai, dogmatic sānai kaji chi, okathuina Vareshi as a whole li chithāda yangda khalei. Vareshibingwui ngachailila, ithumwui alungli, Vareshina jiakha difference leihaokada, chānjam marakhali ithumna mathālāk kahai tui ithumna shichin chila. Chānjamwui Christ centered chila. Tuipa chi, thakashi tui maning kho, khamathā tui kho ina kahāngpava. Christ centered kajili makhamathā khi leida, hili thakashi khi leida. Kha kachangkhat eina Christ centered chi khili hokhala da changkot yanglaga, Christ centered wui phap katā hina Jishuli center sālaga church sākaosa chitharan, sākhavā tharanna marakhali Christ li peripheral li hailaga center pali ithumwui ning ngarumkapai eina zanghai thuikahai. Jishuwui ning phaninpa chiya mathang mathang Jishuna hithālui chi ana kahāng hina jiakha, ta awui horchakta sāakha, iniya mangashikpai sāhaoda, Jishuli kateona, nawui amingli thā ithum kachipaoda, ali kasei shokser hailaga, Jishuwui ningkachāng central teaching chi khuishokser hailaga, Christian kajiwui amingli ithumna zatvāakha zatvāpaila, nawui shitkasangli china ngatarpaila. Yuikashi yangkashiwui tui maninglākmana na hāngda khalei hiya. Tangkhul Church Delhi wui member na da rākāda khaleibingli ina Varivarāwui tui eina iwui maningmana hāngda khaleipa hiya. Jishu hi khipālākla nawui vang. Jishuna khi sāmi, khi hānghaida khalei kajipa hiya. Yo, zingkumwui atamli church chi kāmamanlaga ithumwui kathei mataisang phalungki jihaida. Okathui philosophy hina kachungkha hollow sālāk kahaiya. akhur kahut da philosophy hina ithumli phunghong phungvā masāngasakki jihaida. Paulna matailāk eina hili, Jihudinaobingna khiwui vang eina Vareshibingna Jishu Khristali ngarinser kahai, Jishuli peiser kahai, Old Testament wui phuk kaphayā sāra katonga chiya, Jishu Khristawui akala thāda leikasā fulfillment hi rākahaiwui thili, khisāda nathumli arui Sabbath li particular sājikhale, new moon li particular sājikhale, khisāda festival katonga hi for the sake of rituals mayon ngasaklaga, chotlāk eina okathui shong discipline thāda khisāda zat kajikhale jina ana hāngpam. Laga khiwui vang eina nana Jishuli shitsanglaga khuisang kahai thili, Jishuna kathiwui eina ningshokhailaga, nana Vareshi sāra jiakha, nawui ahui chi mayarnaobing zimiksho chisat thangwui lingli katat phalungra chi maningakha huikhami masamphangpaimana kaji nathumna shitsangda leiakha, Jishuna khami huikhami chi eina Judaism wui huikhami chi mathang mathang Varivarana a khipādala chitheilaga, kathāda huimira khala final fulfillment chi Jishuli rāra kaji, hiwui shadow hili khisāda hanungshon khala kajina ana hāngda khalei pao. Ithumwui mirin hili, achon thangla ina hāngkha repeat sāluishon kaji paova, ithum hi rituals maningmana. Ichamcham kahai ceremonies maningmana. Ngalānao akha eina yaronao akhana kānganinglaga pāngsinlaga, chili minister na pronounce kasā china khamataiya maningmana. Nawui wuklungli phap katā, iwui wuklungli phap katā khalei chiwui lungli covenant chi khuilaga, Varivarawui presence li nana kathuk katui ngashit kakhui pa china khamataiyana. Varivarali khayākashi, Varivarali pamsanglaga, ana mungngasakra awui ningkachāngli zangra kajiwui ning akhava mazang. Kha sakkachāwui sāri sangkhui khavai, ngasotnao katonga ngachip ringphā khavaiwui vang eina, mawong pava, ayar pala ceremony sāsāhai. China kachang maningmana kajina. Chānjam kahāngna, kha apong kajiwuili, Varivarana ithumli sāngasak khangai kaji pa chiya. Chieina Jihudinaobingna chi panglāk eina chithāphura da hāngasnu. Laga athum ngachai kaikhali, athumwui ngachai kaikhali athumna tamchitheida khalei pa chiya khikhala jiakha, nathum hi kazingraobingli khorumki kashina jina tangda. Varivara eina mikumowui marakhali level kachungkha thāda kazingrao leishimu. Laga athumwui through eina Varivarali ithumna vāshungki kashina. Varivara hi tharmathenghaida na mangashikpaimana. Vareshiwui phap katāli mangashikpaila leikasā hi Jishu Khristawui manga eina Varivarana okathuili rālaga nashi shimkhurli rā kajina. Iwuili rā kajina. Iwui wuklungli rā kajina, nawui wuklungli rā kajina. Kha Varivara eina nawui alungli gap hi leingasaklaga, hili kathemabing, kuingatok eina chukmaja shokbing china, china maram sāda. Ithumwui phasā mik eina theikapai matter hiya evil na. Amik eina makatheiya manglā chiya katharna, khamathāna. Chiwui vang eina nawui phasā hili manglā zanglaga okthuida khalei hi, hithāda pamrum sāla khani hi separate sāphalungki kashina. Laga phasā hiya, matter hiya, chakshi haokada, kaikhana kahāng pava, hipa hili rekrekki kashina. Chieina athumna asceticism, kachot kachāng phunglaga, kaikhana hili marila thrusanglaga, ahādi kapimeinala toshoklaga, apheinala mazatla, akhoksaona apāngkhuk eina zatda khalei katong khi do. Deliberately phasāli rekrek kashina. Tandi mi kashina. Chatkhumlaga, chiwui kachot chiwui eina, awui makaphā phasā hili chithithailaga, ana kazingram vākhavai huikhami samphangkhavai vang. Chi ithumwui theology maningmana kashina. Chieina Colossians bingli, nathumwuili chikathā kaikazangda leida. Kaikhapana valala, hai, phasā hiya makaphāna, manglā hiya kaphāna, khani hi khangashun khikha maleimana. Chiwui vang eina nawui makaphā phasā, matter, evil matter na morei kasā hi manglāli effect masāpaimana. Chiwuivang na chālu, manglu, sākhangai sālu, nana hi sālala manglāli masāchimana. Liberal sālāk kahai tamchithei khani shok kajina. Chieina ithumwui mirin hili Paulna kahāng pa maningmana, nathumwui Vareshi phap katā eina sālu. Nathum hi, phasā hi, Varivarana khamina. Varivarana ili ngatangmi kahaiwui thili, Varivarawui khamathā, Varivarawui leikashi, athang ithumli Bible pākhamiwui alungli shok, hāngser kahai chi, chi kachina manifest sāra. Manglāva azak matheishila, Varivarava azak matheishila. Otsak matheikapai Varivara hina nali ili rākhangarum kaji hi, mina theikapai phasā eina, apāng eina, khamor eina, ningphanin eina manifest sāshokki kajila, chitheishokki kajila. Chiwui vang eina, nawui phasā hi, iwui phasā hi, temple of God, Varivarawui pamkhavai shimna. Chieina nawui pheipāng hi nana shichin phāphā hairakha, khamor hi shichin phāphā hairakha, paiphon hi shichin phāphā hairakha, Varivarawui khamathā tekhamatei khamashung kaji hi nana chitheiki kajili machitheipai kajila. Ana ithumbingli, chiwui vang eina, Jihudibingwuila, Greekbingwuila, kala kazingrawui maramli hāngchitheida khaleibingla, chili mashitsanglu, ana kahāngva. Jishuna sāmikahai chimang shapai. Aja ithum Vareshiwui bookstore li ya ina, wukkhananglāk eina mi kaikhana chāra shoklāk eina, thāda lairik chi pālaga share sāngvai. Kha iwui ningli aruila convince masāsila. Mi akhana kazingram vālaga, kazingramwui details katonga chi khuilaga, ok chili ung lairik ungkapilaga, chi yorchāpam sila. Laga ithum matan sāsā sensational sālāk eina chang. Chikathā chi nganāngai sila. Kazingramwui kābing chi, kazingramwui khamongbing chili, khipā nganingda lei, khipā lei chi, Varivarana mikumoli reveal sāhaida kali leikhala. Paulna kahāng chi, adala mahāngmana, mi akha jite. Mi akha third heaven li vāi, ana hāng. Laga chiwui maramli akhala mahāngshokmana. Mahāngshokpaimana. Vāsālala. Akhalattawui ningli, phap katāwui lungli, ana theikakhui chi, ngachee rangrang eina pong akha lei. Kha mi kaikhana langso kaji, sorsang kaji. La hāngpapa kha ithumna chi. Chieina hikathā manglāwui thei, mangli thāda theila, oi, thālaga sāsai, oi, thā sāsai kaji hi. Ithum Vareshi Tangkhulnao kachungkhanala hi ningchāngmei. Hi kahaomei. Nali, oh, na thihaora jini cha. Oh, nali mangli hi sā thei ni cha. Marakhali effective kasāva lei. Thāda ngachee papalaga thukmeida chukmachung thuikahai. Ta chithāda kachuiungrala, chithāda kasamungrala, jina hāngpava. Chieina hikathā thā, katonga hi, ithum church lungli mazangla. Kha khina puira, Varivarawui tui hi. Varivarawui tuiwui eina nawui phap katā chi shānglaga, oh, Jishuwui ningli hi leilamo, Varivarawui ningli hi leilamo, Varivarawui ningkachāng chi hilamo, kajipa, iwui mirinwui kakhalat chi hilamo, hithāda matuingasakngai, hithāda ngavaingasakngai, hithāda shaingasakngai kaji hi. Rules semhailaga church na tantina tukkazatwui vang maningla. Nana Varivarawui leikashi kathuk chi awui tuina phap tāmamanlaga, chiwui leikashi phap katāwui lungli, nawui mirin chi worthwhile sālāk eina ringlu kajina. Haokaphok songva chi hāngmihaida lei. Laga chiwui thil chapter 1, chiwui ringlu kajipa chi hānghailaga azing hili, chapter 3 hi matailāk eina. Na Vareshi akha sāda, Jishu Khristali, na hi kali leikhala, Varivarana Jishuli ngarumlaga nali ngathumhaida lei chi. Nawui manglā, nawui katang makhavaiwui mirin chi Prohowui pāngli lei chite. Chiwui vang eina chithāda nawui mirin chi kazipsangmihaoda, nana kathāda okthuirakhala chi chapter 3 ina matailāk eina hi pāngasak chi, chiwui maramwui vang eina. Na Vareshi akha sāda, kathāda ringra kaji hi. University ojānala tamchithei kapai leira, miwui acham aram achei areili. Civilization khangacheiwui alungli, ithumla katongna ngacheihaokada, chiwui influence lungli, ithumla thāda flow sāphalungki kajina da tamchitheila leida leira. Kha ithumna chukmachuki kaji, nawui phap katā, mirin kharing hi khangateina makhuimara ko. Kha kachi eina khuira, hiya Varivarawui tui eina, kala Jishu khipākhala da phap katāwui eina khuiki kajina. Chiwui vang eina hili ithumli verse 2 chili khi hāngla matai, hi matailāka hi. Set your minds on things above, not on earthly things. Aya ishi board bingwui Bible study ringphālāka family ithum katonga preigaharni, preigaharni rāsālaga, chili Tao Phungrekhaiwui shimli prepare sākahai note yangtāsālaga, ithum hi thāda phazā khangarum lungmakhalao chimang maningla, Varivarana Varivarawui tui chi khuishok lam matailāk eina James wui lairik eina temptation wui maramli ithum tamngarum kaji. Temptation wui maramli tamngarumlaga, matailāk eina, nana temptation hili resist sāra jiakha, nali suida leishida khalei chieina, nana mamayāla khamra jiakha, nawui kakhamwui ning, na sāmara attitude mang chieina khamakha, sāngaimei sāmei, ithumwui phaptāli ungzang. Na arui kashuna katao maya. Thāda second thumrāwui vang. Ina kahāng lai nganālu. Nayong maphaninglāk second thumrā pamya. Nayong maphaninglāk. Chieina nayong kaji chi maphaning second thumrā. Mapamshaplu. Pastor na ili nayong maphaninglu je, jida chang. I nayong maphaningki shine, nayong maphaningki ne, nayong na puikahai da ning. Nawui ning hili, hi masālu je, hi mashailu je, hi mathālu je, kaji chili, mathāmara kajiwui kakhamang chili matangpaimana je. Vareshi mirin hiya proactive. Vareshi mirin hiya khamasai maningmana. Vareshi mirin hiya choice. Choice hina chipuiki. Ana hāngda khalei pava, na khipākhala theihaira, na Varivarana theihaira, nawui shimlui theihaira, nawui citizenship himang maning kazingramna theisāhaira. Laga nana okathuili linglaga, okathuili pamhaoda, morei chi sāshonhaira. Morei chi masāngaila sālui, sālui jihaira. Morei chi masāluimara chi sākhalui kakhanang chili thāda na rupamshonhaira. Thākha, nawui focus chi shift sālu kajina hāng. Active sālāk eina kapangkhuilaga shift sālu. Athang ithumli Tangkhul tuina, inava kapar, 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 kashai. Nawui ning chi kali shaikhala. Ana hāngda kazinglamli shailu shi. Nayong maphaningmara da maphaninglu. Kha nana nayong maphaningmara, nayong maphaningmara jiakha sharukli, nana sangkhu phaningra da sangkhu chi phaninglu. Nawui kuingatok chili sangkhu, sangkhu da phaningakha, nana sangkhu china ning chili conscious sāngapuiakha, nayong chi thāda automatically shokthuikahai da sangkhu vāna rāpam chi. Ithum Vareshi mirinli, morei makhalei apamli mahaimana chi Varena thei. Kasui lei chi Varena thei. Vareshinao sāsālala, Vareshinao mathāla ringpai lei chi Varena thei. Chi katheiwui vang eina, ara na khipākhala, atam ina hānga, na khipākhala kaji chi phaptālaga, chiwui athishurda ringkharan chili ringlu. Na maringrar kasā chi ara ringshapkhavai pangshapla mihaira. Chiwui vang eina, nawui pangshap chi conscious sālāk eina khuiphunglaga, chi khina sā, Varivarawui Manglā Katharawui presence, awui tuibing china nawui ningli feel sālaga, Varivarali katheibingli yurlaga, Varivarali katheinaowui khararchan chi sālaga, Varivarali shitkasangbingna ning kathar eina seihā kasāwui alung chili zanglaga, Varivarali kathei mibing china rip rip eina attention khaleilaga, ot kasāwui kakhalat leida, sheba kasāwui apong chili zanglaga, active sāda zatthui kahai tharan, nana hi masāmara kaji chi panglāk eina mangarar pamlala, nana sāran chi shuk shuk sāthui kahai chi tharan, nawui ningli ngateithui kahai akha lei chi. Ithumwui mirinli Vareshi sāda, Varena ithumli sāngasakkhangai kaji chiya khikhala jiakha, awui nao Jishu Khristali ngaruilaga ringkhavai. Chieina sexual immorality, impurity, lust, evil desire, greed, hikathā thā hi horsālu. Mili mamasātlu, mili mamalungvātlu. Thāda hili zangda khaleibing hi kathar lāksai. Thang kachida nana practice sāna, ina practice sāna. Thang kachida ithumli hina suida khaleina. Chiwui vang eina ithumwui camp li kharā naoshinaobingli, haptawui lungli fellowship leingasaklaga, Bible rāphungkhui ngasaklaga, testimony share sāngasaklaga, ithum akha eina akha katom ngaroklu kaji, sāpapa kaji maningmana hi. Ngashun kaji, hiwui activities chi maleithurakha, nana manglāli rarsanghailala mararsangpaimana, thivāhaoki shina. Nawui ningpānava chuilāk eina kahai, nawui otsakpāna khanemwui otsak mang sāthuihao jao. Chiwui vang eina Paulna hili New Testament theology li sāthathaolu, chithithaolu, khuishokhaolu, kashan raitala katharsang, ya. Laga leida khaleipāli chithitlu kaji khikhala. Nana mili mashatngailāk kahai khangazā sāda addict sāhairakha, chikathāda sāthatsi. Khamashatwui atam chili masot khamiwui atam, kaphā kahāng atam, chieina chipui ko mathāda. Tanzamwui atam. Ithumwui mirin hili kakharamang sāthatlusi. Khalei china sheba kasā. Paulna first verse song. Ana Proho Jishuwui kachiwui sharuk mapeiranglui chi, ana chi puimi thāda kahāng chi, salvation li mapeiranglui kaji maningla service li kahāngna ana kahāng. Jishu Khristawui pao khamathā hi, chiwui manga eina inina huimida, Jishuna iniwui alungli manglā kathara chiwui ringda leida. Nana aja paokaphā hi khangatei ngayāvā khavai vangda kachot kachāng khāngda khalei hi, Jishuna feel sāi. Paulli Jishuna Damascus shongfali hānglaga, Saul, nana khisāda ili rekkharek khala? Vareshili khisāda rekkharek khala machimana. Khisāda ili rekkharek khala? Na eina Jishu chi ngarumlaga ringda khalei. Nawui mirin hili manglā kathara leida khalei. Nana Jishuwui paokaphā hāshok khavai vang kachot kachāng phungda khalei hi, atang Paulna chiwui sharuk kaphung thāda, aja nana kaphung kaji, kakhalat khalei ya de. Chieina ithumwui Vareshibing hi, ithumna makaphā kharewui kacham mirin chi horhailaga, kathara mirin chi ringra jihailaga, ithum Varivarāwui ning china puihailaga, ning ngasarlāk eina kapangkhuilaga, kapangkhui kahai khamathā china atambing chi chipui ngasaklaga ringkhavā hili, kayuiwui mirin chi, chili lei chi. Ina mayarngalābingli hāngching sānhailaga sāi. Nana leikashinao kaikahai chi malai kajikha, khangatei akhali leishithuihaolu kaji. Illustrate chānjam kahāngli phaptāvai, leishi kachangpa, leishi changhaolu kajikha, leikashi kakaiwui kachot kakhāng hi maphaningkhui khavai kasā hi chotlāka. Kha chipa chiya, nana khangatei akhali ningsanglāk leishingarok thuihai tharan, mathang mathang malaihai thāda, okathuiwui ningkachāngli mamizāluilu, mamimangluilu, thāda automatically ava thivāhaora. Nana khuipa chi ringthuihaoki. Laga azing song chili tākha ana khi hānglei jiakha, hithāda Jishu Khristali identity ngarumhai Vareshibing hiya thukhangapāli maokthuimana jimo. Kha orderliness kaji hi Vareshiwui shimkhurli, Vareshiwui longnaoli lei. Aja ithumwui shimkhurbing, longnaobing hi chang, order makhalei society thāda vāthui mamānkahai hi, mikumo songwui thangkhamei sāsālapai, Varivarāwui mikyanli thangkhamei maningmana. Khiwuivang khala jiakha Varivarāna mikahai order pa hi ithumna mazatngaila, mikumona phāshokda khalei order hina church lungli, shimkhur lungli replace sāra jiakha, disorderliness chiya rāshok phunghaoda. Laga ana mathāda eina hili maphungapālaga phaptāvai kahāngpa chi, azing chili, hili hāngtālaga 18, 3 wui 18 eina 4 wui 1 li ningla khi hāngda chi. Hili, "Wives, submit to your husband as is fitting in the Lord." Aja generation context li, ithumna pulpit eina hithā hāngda, leoda misinterpret sāpailāk kaji. Khalatmeipailāk. Shanaoli empower makasāna, shanaoli kachipatna. Achālakhala Bible hi mayarnaona kapi kajina. Chieina aja atam hili aja atam maningluimana. Shanaobingna mayarnaona kasāda sāshappai kaji tākam eina, khalatthuihaira kaji nguihaira kaji kahāng maningmana li. Varivarāna ithumli responsibilities mida khalei hi chang. Delhi University li professor akhana tamchitheida khalei subject hi, mi akhana topic chi tamchithei kahai leisālala, honda professor pa chiya, ayarpa china tamchitheini chiya, phāmeikharki. Kha chiwui structure rules chiwui lungli, ashina employ sāda khalei lungli, nana themmeida professor pawui lungli mavātamchithei phāphāpaimana. Thāda pamkhong chi makhui phāphāpaimana, shila Prime Minister sāyangni, masāphāphāpaimana. Order ngavai jina, society wui lungli. Chāling kathā, kahā kathā kathā, instinct eina order chi mathālāk mayon. Mikumoli Varivarāna reason milaga, chiwui tungli extra grace kazingramwui thangkhamei chi milaga, nawui shimkhur chi kathāda orderly haira, nawui church kathāda orderly haira kaji hi, ara ithumwui Bible kapā, lairik kapāpa hina, TV khayangpa hina, America wui khararchan khanganāpana, Korea ngacheikharai khanganāpana. Ithumna thāda excite sālaga, chiwui ain chi hili khuira kaji tharan, chaotic sāmeikha, confusion chi mataimeikha kaji. Hili ana hāngda khaleipava, hey, Varivarali nana identify kasāwui lungli nali ringngasakkhangai chiya, hey preinao, agaharali khayāshida pamsanglu. Hey agahara, napreiwui masāshilu, leishilāklu, naongarā, nashāva, nashāvāli khayāshilu, ava avā, nawui naongarāli mamalungvāt ngasaklu, ning maphungkhei ngasakmilu. Hey raobing, nathumwui akhava chili pamsangda kahāng nganāda mingpamli maningla, kha Varivarawui mangāli mathālāk eina sheba sālu. Hey araobing, na araona da machipatlu. Ali miran, samphangran, khayā miran mathālāk eina milu. Nawui atunglila Varivara pamfui. Hili mathākhamei order khi leido? Ithumna practice sā, hili mathākhamei khi leila? Aja inina lozatda khalei philosophies bing, innovative sālāk kahai theories bing hi, ithumna hi khuilaga church li phungkhung chitharan, ithumli sātsimeikhar, ngayāmeikhar, na khalattala pungpao. Laga ithumwui church wui mirin hi Varivarawui manglāna tuina mathānla, mikumowui holo sālāk kahai philosophy hina thānthui kahai kaji hi ithumwui tākhanate. Ta khanuithot hili leida khalei ithumbing, ithum kaikha mirin mahaophokrang, kaikhava experience leilāk kahaila sangser, kha ithum thuklāk eina chukmajasei. Varivarawui church ithumna sākālaga, Varivarawui ningkachāngwui lungli ithumna ringvāra jiakha, order hi leiphalungkho. Khalei order khalei organization shimkhurli mina khayāshikho. Laga chikathā generation chi sāngmeida vāngasakkhavai vang ithum sārakho. Akatangmali ana hāngpava, "Devote yourself to prayer, being watchful and thankful," ji. Na seihā sāchinglu. Laga seihā kasā chi alert sālāk eina watchful sālaga sālu. Maramva Vareshi mirin hi yaikharekwui, pikhangaiwui, ngachang makakāwui mirin maningmakho. Hiya kapangkhuilaga, rinshit eina pheinailaga, mangā kavā mirin kho, hili struggle leikho. Chieina Paulna chapter 1 wui akatangna 28, 29 na kahāngpava, ila hiwui alungli struggle sāi. Kha struggle chi khina sā, alungli leida khalei pangshap Manglā Kathara china, awui struggle chiya, chieina sāi. "To this end I labor, struggling with all his energy, which so powerfully works in me." Shaktiman hi sangkhu sāshimeikap sāda, kaphungli Shaktiman na kāda khaleipa chi, driver na ningsang eina amai sāhaoda chang, thāda taplai na da kāda khalei chang, driver na ningsang. Kha khi sāda ya kākhala chi, alungwui engine china, alungwui engine chi. Shongfa thao kashi apamli gari khavālaga, 4 gear li namsanghailaga, mangāwui khanukwuila hithālaga leipā kachishoklaga, chatshilāk hai driver la ningserda sāla, kha driver function maningmei chipa chi. Alungwui gear china, chiwui power china, chi nonlaga mangā vāda khalei. Nawui mirinli, iwui mirinli, Jishuli identify sālaga, awui shimkhur akha sāda ithumna miwui mangāli ringkharing chitharan, na struggle sāi, i struggle sāi. Kha iniwui struggle hi iniwuili matammana, iniwui pangshapli malei. Varivarawui kahāng nganālaga steering chili singlu. Varivarawui kahāng nganālaga gear chi thāda namlu, clutch thāda singlu, brake chi thāda singlu. Laga gari china kayākha pangkhala chi Jishu thāda muivāhaoki kaji. Nawui alungli, iwui alungli, Varivarana chiwui gear hi pansangmihai. Ara na ningserda, gari tholaga mapi, mikraklaga alert sālaga, nawui mirin hi Varivarana direction mingsang. Laga na kachi shongfa chi tholaga vā, ina hāngmi chilo. Paulwui thāda nala ina khayuiwui mirin hi shākhi sāra. Ithum kachungkha hi, mai moreiva salon salon, mikumo hi perfect mavāng. Kha ithum kaikhava ning makhangaserwui vang eina, deliberately nawui ning chi ara chili maparthuda, mayangthuda, nana parda khalei vang eina nali affect sāda khaleipa hi negative mang. Laga guilty conscience wui lungli khananglaga, nawui manglāli nang taochaolaga, mapharāluishit ranghaida kajili unglaga, meifa haoki kaji unglaga, thāda ning ongtong eina okathui, kachiwui eina do, hiwui eina de. Chiwui vang eina, hili Colossians naobingli, Ana kahāngpava, hey, nathum chithāda ning ngaserlāk eina ringda, laga Khristana nathumli pheokhami thāda, nathum akha eina akhala pheomingaroklaga nathum okthuivālu. Laga matailāk eina aching chili kupnanaili ana kahāngpava, be wise in the way you act toward outsiders. Vareshi makhaningbingwui ngachaili, college li, university li, tangli nana okthui chang, ning ngaserlāk, ning ngaserlāk. Maramva, na hi athumwui blessing sā. Ithumna kachungkha matuingarok, matuingarok chānjam. Mona ini hāngda khararchan sāla, office li kahāng. Theimano ithumla, naoshinaobingla, kasing kasingli yongtālaga, atang chili hantālo kili, kachon akha thāda mangāli ngapikhuilaga zang. Tākhui kapai chi. Malung katunghaoda, ngayā kapiwui sangkapi, ngakhangtang kahai chi, chinglaga yongtālaga. Na thāda makachama mi kachung leihaomo. Na thāda Varivarali matheirang kaji. Nawui ningli ningsā khangazippa chi leidala. Kha yāpa chi mafukham thupai thuda, Varivarali makatheibingwui vangva pharak tāna kajila hi. Chieina Vareshi ithumbingli Varivarana grace mida khaleiya, extra wisdom mida khaleipa chi, chukmajālaga kharing kharaklila, Varivarali makathei mibingli kathāda tui matuira, kathāda ngavaira, kathāda ngashitra kaji hi eina tangda, ithumli ngaserki jihaida. Varivarawui wungram hi ngashāsang khavai, nawui mirin chili athei chungkha matheingasaklo ajakumva, kachikathā mirin chi ringra jihailaga, awui kharinga tui hi eina ngasoda zatki kaji. Masāngaira, ara choir bingla athum apam khuiranu, laga ithumwui ushers bingla shoklaga, Lord's Supper hi khuingarum khavai sāhaosa.